Beselileqa noba ngu-amen. Xa kwamkela ufefe alifumane lona. Amen. Amen. So into uba belethi ibingeyongxaki le. Haleluya. Amen. Inkonzo yona mayiqhubeke. Haleluya. Amen. So xa umfundisi akafiki koqhuba inkonzo. Haleluya. Amen. Yena makalifumane phambili. Haleluya. Amen. Enze uba singenzi into ngxaki. Haleluya. Amen. Sizokwazi ukwenza yonke into ngehlobo elililo. Haleluya. Amen. Enye ingelosi zifika nge-5 to 10, ngoba wathi ngena ngo-10. Amen. Amen. Xa kuba ufika lozo zihamba. Haleluya. Amen. So mayingathi nxa abantu bengaphelanga inkonzo ingaqhutshwa. Haleluya. Amen. Kuyindawo ethi ndanqula uYehova, enye yesibini ithi ndanqula uThixo wam. Amen. Amen. So elaa gama lithi ndanqula okanye ndanqula lichaza ukuthi I call. Haleluya. Amen. Siyazi ukhona indikhoyo kuleya funa uvesi 7 apha kum besiyifa ithini yona? Ndazibika kungekhoyo. Ithi ndathini? Ndazibika. Haleluya. Amen. Enye ithi ndanqula, enye ithi ndabiza, Amen. enye ithi ndazibika. Amen. Kanti ngegama eliyi-one elifutshane isilungu njengoba i-English yenza into ibe lula. Amen. Amen. So njengoba ithi ndanqula ngamagama amaninzi, but i-English ithi I call qha. Amen. Haleluya. Amen. So xa ithi I call ithi ndabiza. Haleluya. Amen. Xa isithi I call ithi ndazibika. Haleluya. Amen. Xa isithi I call ithi ndathandaza. Haleluya. Amen. Xa isithi I call ithi ndanqula. Haleluya. Amen. Haleluya, amen. Amen. So elaa gama lithi I call lichaza ukuthi ndathini? Ndanqula okanye ndabika okanye ndabiza. Haleluya. Amen. Amen. So emntwini ongayaziyo le nto ndiyithethayo ngoku, mhlawumbi obukele kuYouTube okanye kuFacebook, uzobona I call, mhlawumbi acinge mhlawumbi ngefowuni uba kukho i-call yenziwa ngantoni ngefowuni qha. Haleluya. Amen. So i-right bacinga uba I call, because xa uthatha ifowuni bawumntamo mhlawumbi ufuna kune-airtime, Amen. bethi inamba lomntu umfowunele, Amen. nawe uyanatsika wenza i-phone call, andithi? Amen. Uyamfowunela. Haleluya. Amen. Unalo ilungelo lokuthi ndathatha ifowuni yam, I called my Amen. wife. Haleluya. Amen. So sino I call okanye sinokunqula, Amen. sinokubiza, sinokufowunela Amen. uThixo namhlanje. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Because uqhela uthatha ifowuni yakho ufowunele endlini yakho. Amen. Amen. Unothatha ifowuni yakho ufowunele emsebenzini. Haleluya. Amen. Amen. Because wonke umntu uyabiza Amen. okanye uyazibika okanye he called. Haleluya. Amen. Amen. So if ifowuni yakho ayina airtime, awukwazeki uba wenze i-call, andithi? Amen. So uba umthandazo wakho awunalo ukholo, awukwazi ukwenza i-call. Amen. Amen. Haleluya, amen. Amen. So if ifowuni yakho i-flat ibhetri, Amen. that means awuzukwazi ukuthandaza Amen. ngoba udiniwe, utyafile, ibhetri iphelile. Amen. Amen. Ukuba ifowuni yakho ayina-network, ikhona i-airtime, nawe unawo amandla Amen. okuba mawufone xa inetwork ayikho, Amen. that means i-connection, uMoya oyiNgcwele akekho kuwe. Amen. Haleluya. Amen. Okanye ukholwanga, Amen. okanye usindiswanga, Amen. inetwork ayikho. Amen. Okanye inetwork ayikho kanti uthandaza ungathandazi, uthandaza unentandabuzo. Amen. Amen. Uthandaza ungakholwa, Amen. uthandaza ungayicingi noyicinga lo mthandazo uzofika kuThixo. Amen. Amen. Network ayikho. Aleluya. Amen. Lihlobo ke lasemhlabeni eli ndithetha ngalo. Aleluya. Amen. Amen. Enze uba izocaca nakomnye umntu uba xa ufowunayo kwenzeka ntoni. Amen. Xa ufowunayo funeka wena mntu ufowunayo ube nethemba lona umfowunelayo uzayibamba la fowuni, Amen. ngoba abanye abantu bafowunela angayiphakamisi tu. Amen. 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 So funeka ukuthi ufowuna nje ukuqoma nomthandazo uba makayibambe, makayibambe, as much as iringa, makayibambe, makayibambe, Amen. because sifuna ivesi apha ethi ndabiza kuye uThixo, waliva ilizwi lam esetempileni yakhe. Amen. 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 Lafika ilizwi lam ezindlebeni zakhe. Amen. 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 That means abanye abantu ngabafowunela kanti ifowuni yakhe akayiva kwawuyiva. Amen. Abanye abantu mos bayayithatha ifowuni bayifake ku-silent. Aleluya. Amen. Amen. Ufowune wena iqale yodwa, akayiva tu. Amen. Aleluya. Amen. Kanti ifowuni yakhe iku-silent, so kufuneka uthandazile uba noba uqala uyifaka ku-silent uba ifowuni yakhe ingabikho ku-silent uba azoyiva, azokwazi ukuphendula. Amen. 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 Ngoba indawo sifuneka ithi Waliva ilizwi lam ezindlebeni zakhe. Amen. Amen. Ithi la kwafika ntoni ezindlebeni zakhe. Amen. Haleluya. Amen. So omnye umntu xa umfonela ifanise uba kwaloo call leyo akayivanga, kwaloo foni leyo akayivanga. Haleluya. Amen. So iyenzeka nto leyo naselizweni lomoya uthi ufowuna ufowunele omnye umntu angakuvi. Amen. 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 Yabona uLazarus ithi iBhayibhile wayesebhubhile, wasengcwatyiwe, wasenuka. Amen. Kodwa wathi neba uYesu athi Lazaro phuma, uLazaro weva. Amen. Wavuka. Haleluya. Amen. Waphuma futhi engcwabeni. Haleluya. Amen. Ngoba ilizwi kaYesu beliqhelekile phi endlebeni zikaLazaro. Amen. Haleluya. Amen. So xa uthandazayo okanye xa uzibikayo okanye xa ubizayo okanye xa ufowunayo, yiba nomthandazo before ufowune. Okanye ngoku isaringayo uthi makayive le fowuni. Amen. Okanye ngoku uthandaza uthi Thixo umamele umthandazo wam. Amen. Okanye ngoku usathandaza uthi Thixo umthandazo wam mawufike kuwe. Amen. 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 Okanye ngoku uthandaza uthi Thixo umthandazo wam mawufike etempileni yakho, mawungene ezindlebeni zakho. Amen. Undive ukuthetha kwam. Amen. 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 Ngoba iBhayibhile ithi indlebe yakhe ayinzimanga, ingalo yakhe ayimfutshananga. Amen. Haleluya. Amen. So once uthandaze bese angaphenduleki umthandazo wakho okanye ungafiki umthandazo wakho, uthandazele uba mawufike. Amen. Amen. Uthandazele uba makawuveze endlebeni zakhe uba uThixo umthandazo wakho. Amen. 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 Inge iBhayibhile mhlawumbi zizono zenu ezibangela uba umthandazo utheni ungaphenduleki okanye ungafiki uThixo. Amen. Okanye uThixo umthandazo. Amen. Uthi okay kudala ndithandaza but noba lo mthandazo awufiki because awuphenduleki. So Amen. ukuba ndithandaza ndinentliziyo engcolileyo, Thixo ndinike intliziyo ehlambulukileyo enziwa if yiyo ebangela umthandazo wam ungafiki kuwe, ndihlambulule ibe ngcwele intliziyo yam ibe Amen. clean. Enzima umthandazo wam ufike kuwe. Amen. Haleluya. Amen. Ithi ingalo yakhe ayinzima ayimfutshananga. Haleluya. Amen. So ucela uThixo uba if uThixo ndimonileyo, ngoba ithi iBhayibhile kwakho kwabuza uba lo mntana esegula kanje engakwazi ukuthetha engeva nje, ingaba kone bani? Kodwa hayi akonanga. Amen. Lowo ebuza wayecinga uba noba kone abazali bakhe. Amen. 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 So uthandaza uthi noba kone abazali bam, kodwa umthandazo wam mawuvakale namhlanje. Amen. Amen. Mawufike ezindlebeni zakho. Haleluya. Amen. Ngolo hlobo uyafowuna Amen. ayikhona. Haleluya. Amen. So namhlanje sithandaze ngelo gama liyi-one. Haleluya. Amen. Lithi ayikhona. Haleluya. Amen. Ngoba funeka sibizile. Haleluya. Amen. Funeka sizibikile. Haleluya. Amen. Funeka sibize kuye. Haleluya. Amen. Sifunda ke kule yakho sinaso uyigqibe yonke. Qalela Ndazibika kuNdikhoyo ndikuloo